машине тоқтап тұр. Мен рейд жүріп қой. Мало қой емен төлеу. Жоқ төлеуш керек. Білесің ба? Жоқ, төлеуш пен немек деп отырсам. Көбелі болды жақтан. Жоқ болғанда қанша? Жақтан Алматыда істеймін. 10-15 жылдан бері істеймін. Жоқ, мақұл мен төлеймін, мазмұнда ескерту жоқ. Жоқ, мұнда ескерту деген бұл қанша? Жоқ, мен азыр білген жоқ, мен емі келіп отырмын. Мен төлеймін мейді. Сен бүгінгі күні машина алған жоқсың да, бүгін алған жоқсың. Жоқ, мен Алматыда іште базар келіп отырмын. Мынаны маған ескерту бергілеймін, мен 1-2 сағат ішінде төлеймін. Жыл сайын төленеді бұл налог деген. Жоқ, андан ескертпей қалған қанша біз қазір отырмыз. Ескертулеріне келіп кел. Жоқ, мен ұққан жоқпын, азыр келді айтып отырмаймын. Жоқ, қазбай. Жоқ, қазбай тұрғанда. Тұрғанда. Келіп тұр ғой, жөнді қағазды алып тұр ғой. Жоқ, мен білген жоқ, азыр келді там 1-2 сағат ішінде алып қоямын өзім. Алба. Жананың үйіне өзі келіп тұр ғой, тазып отырсыз. Мен түсінген жоқпын. Мен түсінген жоқпын. Мен түсінген жоқпын. Мен азыр келіп отырсам 1-2 сағат ішінде төлеймін. Мен айтып отырсам телевизор. Жоқ, мен Алматыда істеймін, байке, мен түсінген жоқпын. Алматыда істеймін. Бардым, келдім, мына келіп отырсам мына. Сіз жөнді жазып отырсыз, жөнді. Мен налогым бар. Жоқ, налогты төлеймін. Мен азыр келіп отырсам қашан төлеймін? Азыр барып 1-2 сағат ішінде төлеп қоямын. Ей, не байың келіп отырсыз? Барып төлейсіз, квитанциясын алып келесіз. Жоқ, жоқ, штраф жазбайсыз. Мен поштаға жазып беріп төлеп келесіз, болды все. Мен не істеймін. Жоқ, мен білмеймін мен. Не, мне он то сказал. Станция, кто что там тулю пилес, кто там лагап пилес, мне все дома, мне не налазит. Да, антпило, мне штраф. Анна, мы любой почтаға төлейсіз. Уже хабар төлейлі квитанция рет олар. Шан алып, маған келесі құраваны салып кетесіз. Анна, өзіңіз көп конфликт сасуға кетпеңіз, беріңіз. Меня не зәсіз. Я бірін көп дейді. Жа, азыр маған сіз еме. Жазыңыз қанда, бірременді. Не, бірмен дәп керек. Болды ошу өлі. Рейт деп отыр. Рейт, рейт. Бұл қағат жақсы керек. Бұл осындай закон бойынша. Сіз елемес. Жоқ, түсіндіру айт. Түсіндіру айт. Түсіндіру айт. Жаза өресің. Қандай? Мен сізге түсіндіру айтпадым. Түсіндіру айтпайсыз ба? Успокойтесь, вы что, за? Да, не сразу. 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 Да, не сразу